Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin keiman lunggel le idea kahin podoh a, James in ahin sut psychological science fiction, mystery le romantic kikhom thusim, Kajal Jalmang kiti chu ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan ana vekhom din temna kahin neina banjom in, lungset tah in ads hi skip bol louvin eina vetpeh diuvin temna kahin nei e. Thumakai, mang dream kiti hi imut pet le ilungsunga igel lim ho, idea ho, imut nop pet le hung kilang ji ahi. Chule mihem in jan imut nop pet le pungkal ni sungin nilhah sei le mang akinei thei jin ahi. Chule hiche mang chu minute 5 a kona minute 20 chan hi ahi jin ahi. Chule hiche imanga imu ho hi atamjo scientific lang, abang chu philosophical lang le houthu lang ho toh kimat aha hi dan history a record kibol dungjui chun akimun ahi. Abang kom le ijan mang tin sum tampi akinei jin, ihung khah le ahom keu ahi jin. Ahin mang kinei lah a atah a soh pen hi imanga jun ithah khah le atah a ana kithalo paipai in lupna kot lha jing jin ahi. Chule mang toh kisai thu khat kasei nom chu ahile, jan le mang nanei a, jingkah natho teng namel chih sot nom ahile, namit nanoi masangin phatechan gel inlang, nagel jou phat le namit noi bep inlang, mai kiphet in. Ahinla ithemkhat a mangsetna nanei a, nasuhmil vah nom le natho tho le namit noi le chun phajeng ding ahi. Ahile imang teng sum imu bang khun ihung khah teng le atah in ana um le iti kipa um ding hitam? Ahile hiche lunggel a kon chun thusim khat hi kahin geldoh in, hiche chu sopi James toh kahung kitho kahin sundoh lhonin, tuhin phat ngah sot louvin ana ngaipan ngal jeng ute. Kei hi kamin ahile Mangkin ahin, kaloi ho atamjon Hegin in eikou jiuvin ahi. Chule thinglhang kho a hung penga hung seilen kahi jeh in, school kai toh thinglhang natoh chu kahin kop tou pen ahi. Chule kei hi kaneo a hin mang kidang dang hi kana nei jin, khonung le atah hung soh dan in kahe jin, ahinla kalunggel hepouve tin donse in kana nei ji pon ahi. Khatvei ma hi kajan mangin gammang kahet khah louna mun khat ahin, kaga che in lampi panga lingthei mi ho chu kana tou pen ahi. Hiche kamang chu ken jong donsen neilouvin kana sumil tan ahi. Ahin nikhat hi gamlah a vacha kap in kachen ahile, lingthei mi ana minlha jengin, ken jong hiche chu kakilon, kanen, kaneh jouvin, lampi chu kabanjom kit in ahile, amun chu kahet khah, kamu khahsa toh akilou kisan. Ahinla kachena apatna ahi kit ngalin, kalungdong thim tah in kakigel gel in ahile, jan khat a kamanga kahin mu chu kahin geldoh in, hiche jan a kamanga kamu toh chun kasuton ahile akitoh chet jengin ahi. Jan khat kit ma hi mang kidang tah khat kana nei kit in, hiche kamanga chun khosunga sakap them tah khat in ngalchang tup nga vel khat hi ahin kap in, in a ahin kipohlut le ngalchang chu ana hitalouvin upa khat athisa ana hin, kei jong hi pettah chun kahung kingkhang in, kalungthim chu anommo lheh in, ka imu thei tapon. Jingkah kahung tho in, kamang chu kanu koma kasei in ahile, kanun jong, chu chimang ho bou chu agamlen a hung vangpha go ahi eitipi bep seuvin ahi. Ahin hiche nilhah lang chun khosunga upa khat hi kicha tah in ahung lhaisuh pen, mipi hon jong lungdong tah in ipi thu um hitam tin adong un ahile, amapa jong chun tiphe laplap chun thu jong seidoh theilouvin, kaloipa, kaloipa, ngalchang, ngalchang tin ahai thethu jengin ahi. Hichun mipi hon jong athu chu ahin kholchil un ahile, umdan chu aloipa toh agamlen na lhun a, kihet khel jeh a aloipa chu samel a amu a, akap khah dan chu ana hin. Hichun mipi jong chu lungdong le kicha tah in aumin, apetpet in jou lang chu kadalto un ahile, vangset umtah in aloipa chu ana hingdoh jou tapon ahi. Ahile ken jong hiche thu kajah chun katimul atho jengin, apetpet in inlang kalhai touvin kanu koma, He nu, jana kamang chu atah soh tah bah e katin, kati kithing sepsup jengin kalungthim chu amang jengin ahi. Hichun kanu jong akadan jengin seiding ahe tapon ahi. Hichea kon chun ken jong mang nei ding chu kapum kichat tho jengin, jan imut ding jong kakikhoto lheh jeng jin, Hiche nilam chun jan tou sot theilou pa chu ka phone a movies ho ka kidownload jin, jan le ka ve khovah vah jin, jingkah thou jou lou khop in ka um leu jin ahi. Ahile kei jong hitia ka um jing phat chun ka hung johsah in, ka imut akisuh tapon, mang jong ka nei kha tapon ahi. Ahin khatvei komkom le kidang tahtah in ka nei jin, i hung thodoh teng le ka mang chu ka sumil del jin ahi. Ahile phat le nikho hung chalchal in kei jong gollhang lhing khat chu ka hung hitan. Hitichun college ka hung kai tan ahile, nikhat hi ka college uva nungah melhoi tah khat hi ka hin mun, ka dei lheh jengin, ahinlah nungah kiti kihoupi ngamlou, jahcha se le dongma nei khalou ka hi jeh chun ka na hou ngam pon. Hitichun phat chomkhat chu aguh in lungset ka na chan in ahi. Ahin vangphatpi in nikhat hi ka loipan ka college uva nungah khat chu ahin deichan, ka koma, ahi hi e bai, chinu khu hoi ka sa val e, a number nei thumpin atin. Ken jong bai, Lydia khu ken jong ka dei lheh in, ahin ka hou ngam pon, nang a number nei thumpi ta o ka tin ahile, ka loipan jong akhoh hi bet ni, i kitho khom khom ding ahi olmo hih in ahin tin. Hitichun ken jong ka loipa tin Stacy number chu ka ga thumpi in, ka loipan jong Lydia number chu kei din ahin thum in, hitichun ka hung kilhet to khun in, hiche a kon chun Lydia chu ka hin jol tan ahile, ahung nom in, ka hung kingaidoh lhon tan ahi. Ahin, hilai phat chun mang kiti chu ka na nei kha himhim tapon ahi. Nikhat hi Lydia toh ka kimuto khun in, ka tou khom lhon in ahile, sei ding ka he tapon, ama jong athip chet in atouvin, hitichun ima sei jo sang umlouvin, ka tou nilhum jeng lhon in, ka kikhen ding kon lhon in, mangpha ka kithot to lhon in, hitichun in cheh ka kijot lhon tan ahi. Nilhah khat hi kei jong ka imut le mang khat hi kidang tah in ka hin nei in, hiche a chun kol khat na hin ka kitang lhan, abang a ka kikhai den in, Lydia koma kithopina ka thum in ahile, donse louvin ei dalha jengin, kei jong ka chuti pen jengin, kithopina ka kou kou le ka hung kingkhang in, hung ka vet le jingkah lang pung 3 makhai vel bep ahi nalai jin ahi. Hichun ken jong ka mang chu ka gel le, chevang hi ka kah hon a khenna kol ni hung soh tei ding ahi bouve ka tin, ka lunggim lheh jengin, ka imut jong vanjom thei talouvin, ka kigel khovah tan ahi. Hichun kei jong pung 6 makhai vel in ka kithoudoh in, ka kisutheng in ahile, ka nun jong, tu jingkah chu inati a na thou vah tave eitin, ken jong, ka imu thei poi, mang ka nei kit in ka tin ahile, ka nun jong, mang nei ji tahih in, nangpa hi tijat nom e eitin. Hichun ken jong lekha ka kisim in, pung 7 vel in an ka nen, ka kisutheng in, college jon in ka che kit tan ahi. Hichun college ka ga lhun le, Lydia toh ka kisuto chen lhon in, in jo le break teng kimuto hite o Ly, seinom ka nei ka tin ahile, henge akhoh poi atin, hitichun class ka jao lhon tan ahi. Ahile phat ahung che chen, break ahung hi phat in, keini jong ka kimuto lhon in, ken jong, Ly, amonga hinkho a dinga nei lungset mongmong hinam tin ka dong tan ahile, aman jong, ipi dia tutah a hiche chu nei doh ham Heogin atin, ken jong, ka mang umdan chu ga seipeh ding ka ti le, ka tha asen ka seinom pon, hijeh chun, e, mo a kan doh ahi bouve ka tin ahile, aman jong, ahile nangin nei lungset hinam atin, ken jong henge, ka hin lungset jeh a, ka hin jol a, i kingai hile em ka tipeh tan ahile, ama jong, alung anom mo thim sesu bang khun aum in, ken jong, ipi ti nahi ham Ly ka tin ahile, e ima ka ti hah chu, che taite break kichai ding ahitai atin, class a ka lut kit lhon tan ahi. Hijou chun Lydia maisu hoilou dan chu ka gel le, ka mang toh chun ahung kitoh din aum in, ka lung akham lheh jengin, alangkhat a Lydia toh kikhen ding chu ka gel thei himhim pon. Hichun ken jong upai ka neilou hel phat in, Pathen koma taona ka mang tan ahile, ka lunggel chu ahung mong hut jengin, hichun kei jong jalkhun chunga chun jan samang jal din ka kichol tan ahi. Ajing in kei jong college ka che kit in ahile, Lydia mel chu ka mu tapon. Hichun ken jong aloi ho chu ka dong in ahile, insung kin khat anei uvin, ahung thei poi eiti peh un. Kei jong hiche ni chun ama hung lou jeh chun ka lung ahel lheh in, ka ngai lheh jengin, ahin jing le hung nante tin ka kilhamon mai tan ahi. Ahin ajing in jong ahung tapon, ka lung adong lheh jeng tan, ipi mong mong ti hitan tem hiche nupi hi ka tin, ka lung agim lheh jengin, Hichun ken jong akhoh chu kadoh le ahepa khatcha um kit hih in, upai mong mong chu kanei tapon ahi. Ahile hitichun phat ahung che chen, hapta khat lang ahung hitan, nikhat hi lunghel tah in katouna lhang hun chun kachangin katouvin ahile, kaloipa hi ahungin, Bhai, ipi jong chu apul vei banga hilaiya chu nang dehdoh a natou ham? Akan tahih e, gelgel da tan, nalungsetnu jong aji neitai, ahin ti chun, kei jong atahtah nasei ham bhai, kon naseipeh ham katin ahile, aman jong, kate, min cha jong nei kit got a, tu geiya nahet lou ham ahin tin, kei jong kalung anommo lheh jengin, seiding helouvin thipbeh in katou tan ahi. Nilhah in kei jong ka imut kigot le ka imu thei mong mong tapon, kakigel khovah tan ahi. Ajingin kalal val jengin college che talouvin ka imu nilhum tan ahile, kidang tah in mang khat hi kanei kit in, hiche kamang a chun kolbanga kikhai a, panpi le kithopi ding kathum pet chun, nungah melhoi tah khat hin eihung kithopin eihung kaidoh in ahi. Hichun ken jong, kakipah e melhoi, namin ipi ham katin ahile, hipet tah chun aloin meiphabep in ahin kouvin achepai tan ahi. Hichun ken jong, namin beh neiseipeh tango mihoi kaga tin ahile, ama jong ahung kinunghei in, mesevin ahin ven, amitsi eiat khumin ache tan. Hichun ken jong, mihoi, mihoi katin, kakouvin, kasapsap le kahung kingkhangin ahi. Hichun kei jong kakigelin, Pathen in Lydia hilouva amanu joh hi eigonpeh dan ahi tin, kalungthim chun kipana adim jengin, kajan mang hi vang chun tahmel mu ding chu kagel le kei jong kathanom behseh jengin, khosunga chun halipah sesu in kamauvin, kaga lhai lele le haosate uichan eichuti hap jengin ahi. Nikhat hi college kikhen in kaloipan, Hung o, tunin vah ute, Stacy te in che hite tin, kei jong kaloipa toh chun kaga che lhon tan ahile, jana kamanga kamunu, nungah nu tobang khat, asam jong asao a asao khat chu kahin mu tan. Hichun ken jong, hichenu hi ba hi ve ta, janlhah a kamanga hung kilang nu chu katin, amanu chu houpi ding chun kaga nailut got le kaloipan, As, nang jong hi thasetna um ji tave, nungah namu jouse nadeichat, Lydia nahisah ham, hungin che hite, eitin eihung kaidoh in, hipet chun nungah nu jong chu ahung kiheijin, eihin vet chu kamanga kamunu toh chun akikhedel jeng tan ahi. Ahile hitichun phat le ni ahung chalchal in, kum le lha jong ahung chechen, ahinla kamanga kamunu chu atah in kamu jou mong mong tapon. Hichun ken jong nikhat hi kaloipa kom chun jana kamang nei dan ho le aguilhun ji dan ho chu kaseipeh in ahile, kaloipan jong, Bhai, namanga namu nupi chu mihem ahi toh kaipoi. Mihem khat in mihem khat amanga hitichun akimusah khapoi. Itiham khat a namanga namu kit tengle mihem nahile neikimupin lang, neikichenpi intin, akhuti loule ajoule nahung boi kha ding ahi, eitipeh in. Hichun ken jong kaloipa thusei chu kagelgel le dih din katahsan in, ahi ngut e bhai, kajan manga kahin mu kit le hitia chu kasei ding ahi kati tan ahi. Ahinla ken jong kamanga kamunu chu khatvei beh mu kit ding kagot jing vangin, mang kiti himhim chu kanei kha tapon, kalung akham lheh jengin, ajonan ken jong hiche mang chavai ho pouva kaphat mantam jouse kasuhmang katin, mang kiti chu tahsanna siki jong kapum nei tapon. Chuban jomin jan manga kamu janmang melhoinu jong chu gelphah in jong kanei tapon ahi. Ahin lha phabep jouvin jan khat kamangin amel kamu kit in, lunghel tah in lhang chunga ana touvin, lhase tah in ana kinoh in, ana kap in, hoilang iti nahi a, tugeiya neihung vil lou ham ana tin ahi. Hichun ken jong kanaiphei in, mihoi, ipi dinga naga ham, ipi lungnatna nanei ham, koi nalha ngai ham katin ahile, aman jong eimumu chun eikoijin, hiti chanpi hoiya vaitham dan nahi a, neihung hol lou be ham atin, lhase tah in akap jengin ahi. Hichun ken jong, hoilanga ba navaitham den a, phat hiti chan hi neikiholsah ham, namin beh jong neiseipeh lou toh, nahol hi ahah lheh jenge, ole mihem nahi ngap lou ham katin ahile, aman jong eihin ven, he u, Ipi dia hiti chu nasei ham? Mihem kahi lou le em? Kamin Ngainu ahi, tin amang tan. Hichun kei jong kahung khangdoh in, pung kavet le pung 8 makhai lang ana hitan. Hichun gangchal in kakigong in college kajon tan ahi. Hiche nia kon chun kalungthim a Ngainu bou chu akilang jing tan. Ahin aholna ding kahepon, kalung adong lheh jengin ahi. Hichun ken jong Ngainu lim kamanga kamu chu alim umdan, atahsa poh dan le akivon dan, asam sao dan ho alim chu kahin kijihdoh in, hichu phatseh le kaven, tahmel mulou ahi vang chun alung ase lheh jengin, abang kom le kakilhaset ham jin, Ngainu, ipi dia hiti loma hi neisuh genthei ham? Khatvei beh hijongle neikimupi in, tin alim tah chun kakihou jin ahi. Jan khat hi kei jong kanatoh lal jeh chun kichol ding katin, ka imut masangin Ngainu lim chu kaven, kaga chomin, nang bou nahi mihoi, eisulunggim katin, ka imu tan ahi. Hitia kei jong ka imut nop laitah chun mang khat kahin nei kit in, Ngainu chu kahin mangmat kit tan ahile, hichun ken jong, Ngai, ipi dinga neikimusah nom louva, neihiti kiholsah a, neihiti suhgenthei ham katin ahile, Ngainu in jong, E o, nangin neilungset in, neidei e ti kahen. Ahin, kichena insung sem ding lung nagel nailou jeh in, kahin kimusah nompoi ahin tin, hichun kei jong kakinglot jengin ahi. Atahbeh in, kadei lheh vangin, kichenpi ding chu kana pumgel khah lou chu ahi jenge. Hichun ken jong, Ngai, amonga tahmel a nakimu khalou hela, ipi tobang nahi ding ham jong kihelouva, iti chu va kichen ding lunggel chu kamo nei thei jeng ding ham? Ipi hile khatvei beh kimuto hitin, chuteng chule kichen ding ho jong iseikhom a pha hilou ham katin ahile, hichun aman jong, E o, nasei chu adih e, ahin kichen ding lung nahin gel tengle bou, katahmel namu bep ding ahi, eitipeh in, hichun ken jong Ngainu chu kaven ahile, amelhoina chun eilhingol jengin, lungset mel jong apu lheh in, amel kavet ji teng kalaidip adap jin ahi. Hichun ken jong, Neo, tua kamu namelhoina hi atah hi mong nadem katin ahile, Ngainu jong ahung nuijin, E o, kahi nai e, kichen ding lung hin gel loi tan. Kahin mu nom tai ken jong, nang banga kadei le kalungset ding hileiya um taponte, atin amang tan ahi. Hichun kei jong kahung khangin, kathoudoh in kakisuthengin, kaloipa komin, khulaiya kagache in, kamang umdan chu kasei ahile, kaloipan jong, Bhai, akhoh le nangni hi Pathen gon nahi hun jong bailam ahi, atin ahi. Hitichun phat le nikho ahung chalchal in ahile, kakainau mission a chun khompi nei ding ahin tiuvin, khotina houbung kibang jouse chu khompi dinga chun thupi tah in kigotna kanei un, anikho ahung lhun in, kakhomiteu toh khompi a ding chun kache tauvin ahi. Ahile phat phabep kache jouvin, keiho jong amun kagalhung un, gena ding ho le an neh ding ho chu kakigot un, hitichun kakisaboi lheh un ahi. Ajing jingkah kikhop khomna service a kaloi ho toh kikhom dinga chun hall lang chu kajon un ahile, hall pam a chun nungah samsaova namvon lhingsetna kivon mi khat chu kamun, ken jong lungdong tah in koi ahi de o, hiche nu tah khu kamu khah toh akilou ta, khatvei ahin ve le pha ding katin, ahinlah aman la vet ding eigo louvin, hall a alut in, hoilaiya chu tou hitam, kanung mu tapon ahi. Anunga kagelgel le kajan manga melhoi lanu Ngainu kivon dan toh chun akikhetna khatcha jong aumpon, chuvang hi Ngainu hung hitei ding hin, tuchung khoppi a hi akiholdoh lou le tin, kipah tah le thanom tah chun kaum tan ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu ana ngau hitin, hiche thusim hi keima tah le sopi James kahung kithokhomna idea kahin pohdoh a, ahin sutna anunga keiman themkhat hi kahin semhoi be ahin, hijeh chun sopi James chunga kipa thu kahin sei e. Chule, hiche thusim a sutkhel seikhel bolkhel aum khah le ana kithemto utin, chuban jom le aban kit le kajal jan mang part 2, Match Made in Heaven kiti aban jom ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.